So you mean say the thing now don dey hurt? Na wow. Guy, no dey use this kind thing play with me o. See, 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 see. Somebody dey here now, no understand. Abeg, this coronavirus, where I dey hear say e get some many, many years ago wey be say this coronavirus take enter China, wey kill 500 million people. Guy, na 500 million. Because I no understand how one virus go kill 500 million. How many people dey for China wey dey kill 500 million? And I know say they say na from China this thing start to dey come. Because as e be now, when Ebola come the last time wey Ebola come, to even enter transport, many people begin trek, dey go work. People wey dey live for Okuku dey trek go CMS. See, they say make we wear nylon, make we wear mask, make we wear everything. Now na coronavirus don come. Something wey be say e worse pass Ebola and SARS. Abeg. See, all of una that year and now say e kill 500 million people for China the first time wey e come. We no know how many people wey e go kill. And you know say China people now, they dey on holiday. China market is on holiday. All of them dey their house because they know say coronavirus dey come. You now wey be say you no know, wey you suppose dey for Nigeria, dey for Nigeria, just dey enjoy yourself. Wetin you dey travel go China for? China people wey be say na dem get the coronavirus, dem dey their house. Dem no come outside. Dem get sense. You no fit borrow sense sit down for your house. Wetin you dey get visa for? Must you go to China? You wan go carry coronavirus enter Nigeria? And you know say that thing, if e no come through human being, e go come through product wey you buy. Get sense now. Me na borrow sense. As I dey like this, life still sweet o. I get two boys. I never even enjoy. They never dey give me dividends of money wey I don spend o. Guy, I need girl wey I go collect bride price for here too. Make say abeg, Anita dey beg una, Anita, Anita, Anita dey beg you. If you go China, no come back. Stay there. Stay there. No let me swear for you. If you go China, stay there. I no want coronavirus.